Selam çizirme. Kumette yönlüsler, bağırlar, zamandaşlar, kazak öyle. Bunu çizirmen. Akşa şakırı. Ritualını danıştırdım ben ötür. Bu ritualın en yakışı yeri bunun karapayımlılığında artık işlemi gerekmez. Tek en başlısı özümüzün şun niyetimiz. Жасағаннан кейін 100% сенімді болсаңыз, сұрағаныңыз міндетті түрде орындалады. Рахмет қағаз аласыз, өтінішіңмен былай жазасыз: маған 50.000 теңге керек деп, немесе 5.000 теңге дейсіз, немесе енді салып тұрғаннан миллион деп сұрауға болмайды әрине. Соны аласыз да мына жазуды сыртына қаратып, терезені өзіңіздің бөлменің терезесіне жағып қоясыз. Ешкімге үндемеңіз, тек қана өзіңіз біліңіз. Беріп қойғаннан кейін бұны қашан орындалады деп ойлай берудің керегі жоқ. Ұмытып кетсеңіз де болады. Сіз ұмытып кеткенмен сіздің запросыңыз космоста ұмытылмайды. Бұл міндетті түрде орындалады. Бір күн бе, бес күн бе, бір ай ма сіздің тілегіңізді орындайды. Тек ниетіңіз түзу болсын, орындалатынына кәміл сенсеңіз болды. Жігер болыңыздар, сау болыңыздар, бай болыңыздар.